Madam, Misie, bonswar. Bienveni dan Laktialite azordi. MEXA pe atann enn krwasans 10 % o nivo exportasion pou lane 2021. Moris pou partisip dan Expo 2020 Dubai, previ dan anviron 3 mwa. Program finn preske finalize. NHDC pe prevwar pou livre 1700 lakaz sosial sa lane la. Aster la, li ena 27 000 demander. Ek deor, Dilip Kumar, konsidere kouma lerwa trazedi Bollywood, finn desede a laz 98 an. MEXA pe atann enn krwasans 10 % o nivo exportasion sa lane la. Se seki so nouvo prezidan Arif Karimjee finn dir azordi dan 15em Lasanble Zeneral sa lasosiasion la. Li pou ena kom vis-prezidan Dominique de Froberville. MEXA finn dir ki li pli optimis pou 2021, puiske pou kat premie mwa sa lane la, tandans li alaos. Arif Karimjee osi dir ki demann pou textil ek labiman li telman boukou ki sertin lizinn pe bizin mem refiz bann komann. Pou sekter lexportasion an zeneral, bann komann pe ogmante an paralel. Migan Ponapanaken. Si nou bann exportasion finn bes par 12,7 % lane dernier, prinsipalman akoz bann lefe COVID-19, depi trwaziem trimes 2020, finn not enn rebon. Sa tandans la finn kontigne ek finn mem ena enn krwasans 25 % an avril dernie. O nivo Mauritius Export Association, bann responsab relativman optimis lor performans sekter lexportasion an 2021, enn sekter ki reprezant 4 % prodwi interyer brit ek ki anplway plis ki 36 000 dimoun parmi 19 000 Morisien. Au niveau du textile et de l'habillement, les marchés commencent à s'ouvrir et en termes de commandes, la plupart de nos usines sont relativement remplies et on est quand même confiant que les derniers 6 mois de l'année vont être des mois qui vont être définitivement plus que l'année dernière. Les autres secteurs aussi, il y a plus ou moins le même son de cloche. Je pense qu'en général, les commandes sur Maurice sont en train d'augmenter. Je peux pas vous donner un chiffre pour l'année actuellement, mais clairement, je pense qu'il y aura une croissance d'au moins 10 %. Moris insi apele a sezir tou bann loportinite dan sa sekter la ki pe benefisie enn divan favorab an sa bann letan difisil la. MEXA pe not enn regin dintere pou textil morisien. Dapre lasosiasion la, parmi bann prinsipal defi ena mindev. Enn letid finn fek montre ki bann lizinn lokal finn refiz bann komann 700 milion roupi an rezon mank travayer depi koumansman lane. À peu près 2000 demandes de work permit qui sont en suspens. On a fait des représentations au niveau de la MEXA au ministère de la Santé pour déterminer un protocole pour pouvoir faire venir des travailleurs étrangers. Ce protocole, d'après ce que je comprends, est plus ou moins finalisé maintenant, mais on espère qu'on aura relativement rapidement le OK du ministère pour pouvoir enclencher les démarches pour recruter la main-d'œuvre. MEXA swet travay avek bann lotorite pou aksantie vizibilite Moris dan lot pei ek osi amelior konektivite. Evokan so vizion pou fitir sa sekter la, prezidan MEXA estime ki bizin amenn valer azoute ek miz lor devlopman bann prodwi dirab, me osi explwat bann marse rezional, notaman bann loportinite dan Lafrik. Dan Port-Louis azordi, ti ena enn reynion interministeriel dan kad Expo 2020 Dubai, previ dan anviron 3 mwa. Moris pe partisipe, seki explik linportans sa rankont de o nivo la, prezide par minis Zafer Etranzer. Bann preparatif preske pre, selon minis Alan Ganoo. Jalila Senali. Come for the greatest global gathering in history, with countries from all over the world. Se enn levennman ki vini sak 5 an dan bann diferan lavil dan lemond. Sa fwa la, li pou fer dan Emira Arab Ini depi le 1er oktob 2021 ziska le 31 mars 2022. Li ti reporte lakoz COVID-19. Se Expo 2020 Dubai, so bann lobzektif se ledikasion piblik, promosion progre ek kooperasion. Bann organizater pe atann zot a anviron 25 milion viziter. Se premie expozision iniversel ki pe fer dan rezion Mwayen Orian. Plis ki 190 pei, parmi Moris, pou partisip ladan. Pou sa, finn ena enn deziem reynion interministeriel azordi, merkredi 7 zwiye, pou fer lepwin lor bann preparatif apre enn premie reynion an me 2021. Se enn lokazion pou Moris pou demontre seki li ete. Nou bizin, nou osi, profit de sa lokazion la pou revamp lasitiasion ekonomik dan nou pei. Nou selekte bann fonksioner ki nou pe avoy laba pou travay. Nou pou depann osi lor le diaspora morisien ki a Dubai. Nou pou fer enn Mauritian Week, la semaine de l'indépendance, an mars de lane prosenn. Le program inn preske fini prepare. Nou pou bizin fer enpe fine tuning. Mo bizin dir ou ki nou pavion inn fini monte laba. Donk, ena bann prodwi ki nou pou anvoye depi Moris a Dubai pou nou expoze osi. Dan le semenn ki pe vini, enn PR ki pou fer dan Lil Moris mem, pou nou inform le piblik morisien kifer nou pe bizin prezan dan sa expozision la. Roots of the Future, se tem ki Moris finn retenir dan kad sa partisipasion la, enn prezans ki bizin, entre autres, kontribie a relans ekonomik nou pei. Reynion ki nou fer la, se bann reynion de koordinasion de o nivo, kot nou pe explike kot nou arive. Nou ena pratikman 2 mwa pou nou finaliz tou nou bann lozistik, pou nou kapav finaliz tou le program. Seki nou pe gete azordi, se bann diferan tematik. Par exanp, nou pe koz bann semenn kot nou pou koz lor real estate, nou pou koz lor tourism, nou pou koz lor sekter finansie, lor inovasion. E sa pou atir bann dimoun e osi atir bann operater. Donk, se enn platform ideal pou nou. Pou swiv de pre progre sa proze danvergir la ek asir bon deroulman bann preparatif, bann parti prenant pou reyinir dan 15 zour. MSM ti invite yer par Parti Kominis Sinwa dan enn some internasional an lign. Li ti regroup 500 parti politik. Some organize dan kad selebrasion 100em laniverser Parti Kominis Sinwa. Lokazion pou Premie Minis Pravind Jugnauth pou salie fraternite ek kolaborasion ki existe ant nou de pei. Levennman finn deroule dan Sun Trust dan Port Louis. Thierry Ramasawmy. Enn fierte lezitim ek enn fierte ki ti vizib depi MSM yer tanto, kar a sa parti la ti invite ek finn swazire pou partisipe par Parti Kominis pou sa some internasional ki pe regroup 21 sef deta ek gouvernman. Li bon kone ki tou bann depite MSM ek bann manm biro politik ti prezan pou swiv pandan plis ki 4 er-d-tan sa some an lign la an direk depi Beijing. MSM ti invite antan ki parti politik, kouma lezot 500 lezot parti politik de par lemond. Bann parti ki finn tis bann lien etrwa avek Parti Kominis Sinwa dan ladire. Avan louvertir sa some la, Premie Minis finn intervenir ek so mesaz ti poste lor sit some. Enn mesaz for kot kooperasion ek lien ki ini nou de pep finn souligne. Sa demontre donk lexelant relasion ki ena ant le de parti. E mo bizin dir, o fil dezane, nou finn ena enn tre bonn kolaborasion e nou finn ena boukou desanz osi ant le de parti. E donk, mo bien kontan, donk, de sa linvitasion la. Me mo bizin dir, sa some la finn permet nou, biensir, interact avek tou bann lezot parti ki inn invite, ki inn partisipe, e nou finn ekout bann mesaz de plizier bann sef deta, e biensir, li pou definitivman, sirtou dan le moman aktiel kot nou pe viv, mo krwar bizin ena plis de solidarite ant bann pei, e mo sir ki sa konferans la, biensir, li pou rafirmir relasion ant nou ek le Parti Kominis Sinwa e avek lezot parti osi ki, donk, inn partisipe. Enn paralel finn osi etabli ant MSM ek PCC an term disiplinn travay, drwatir, perseverans ek volonte pou travay pou bienet lepep. Avek enn leadership eklere, for, e sirtou ki ena konviksion, be, dan sa sans la, nou ena enn similarite parski isi osi a Moris, donk, nou ena enn volonte pou nou devlop nou pei. Dimoun pe trouve ki manier se dernie zane nou finn ena gran devlopman o nivo infrastriktir. E nou mem lobzektif, se ki nou le ki ena enn ameliorasion lor kalite lavi de nou popilasion. E mo swete ki pli divan, malgre lefe ki nou finn afekte boukou par pandemi, me nou pou fer tou avek determinasion pou repran, pou releve, e se koumsa ki nou le anmemtan gagn led de bann pei ami, kom Lasinn osi, e mo bien redevab ki Lasinn inn permet nou aste bann vaksin pou nou kapav kontigne nou program de vaksinasion. Pandan plis ki 4 erdtan, bann depite ek bann manm biro politik MSM finn swiv avek enn atansion partikilier bann diferan diskour prononse pandan sa some la, bann mesaz ki anprin determinasion pou aprofondi bann relasion ki antretenir sa bann pei la avek Repiblik Popiler Lasinn, Lasinn ki res deziem pwisans ekonomik mondial. Sa some internasional la de Parti Kominis Sinwa ti egalman swivi par lasosiasion Falcon, enn ONG ki evre pou promosion elvaz ek lagrikiltir. Falcon travay avek plizier linstitision sinwa. Daniel Haiti. Dan Bwa Pignolet, Terre Rouge, lasosiasion Falcon ti finn reyni so bann invite pou asiste some internasional pou mark 100 an Parti Kominis Sinwa. Sa asosiasion la ena bann lien privilezie avek Lasinn. Li finn sign plizier lakor avek bann institision kot ansegn lagrikiltir oubien ki evolie dan sa sekter la. Vi ki nou relasion ki nou finn kree avek Lasinn kouma enn ONG, nou finn deza, pandan de dernie zane, nou finn sign boukou bann MOU avek bann ONG Lasinn laba, ek swit a sa, ki zot trouv nou konpetans ki nou ena, nou kolaborasion, nou lamitie ki nou pe kree, e zot finn invit nou pou vinn asiste sa evennman inportan azordi. Apar lagrikiltir, lasosiasion Falcon angaze dan bann aktivite pou alez lapovrete ek protez lanvironnman. Lantreprenerya sosial e kooperativ, se osi so bann domenn. Enn pwin lor COVID-19 aster la, laboratwar Minister Lasante finn fer analiz 1210 tes PCR 6 er tanto azordi, finn gagn 22 ka gras a lexersis contact tracing. Valer dizour, 1087 dimoun finn geri e nou pei ena 319 ka aktif aster la. Fondasion Merck, brans filantropik de group farmasetik alman Merck, pe soulign so langazman pou soutenir Minister Lasante pou ranfors kapasite ek servis lasante dan Moris. Ainsi, 71 bours detid oktrwaye par sa fondasion la, zot ankour alokasion, sa pou permet a bann dokter morisien pou fer spesializasion dan plizier domenn. NHDC pe fer enn resansman an se moman lor nonb dimoun ki pe atann pou gagn enn lozman sosial. Lexersis pe fer par firm Deloitte Mauritius an partenarya avek sant dapel Euro CRM. NHDC ena 27 000 demander valer dizour. Pou lane 2021, NHDC pe prevwar fer livrezon, entre autres, de 1700 lakaz dan Chebel, Dagotiere, Wooton, Mare Tabac ek Gros Cailloux. Candy Mangra, Arish Koublal. 27 000, se le nonb de demann pou National Housing Development Company, la NHDC, a se zour. Sa linstans la, li enn organizasion etatik ki ena pou mision konstrir bann lozman korek pou bann dimoun a feb reveni. Li pe prosed aktielman enn remiz azour so bann informasion lor bann lozman sosial. Okour de sa de dernie deseni la, NHDC finn resevwar boukou demann pou enn lakaz sosial. Li inportan ki nou met azour nou baz de done pou nou reponn, pou nou idantifie zisteman bann dimoun ki vreman bizin enn lakaz e pou nou reponn a sa bann demann la. Lexersis pe mene par firm Deloitte Mauritius an partenarya avek sant dapel Euro CRM pou kontakte bann klian ki figir lor lalis done. Li pou osi ed nou pou bann proze fitir ki la NHDC pou met an santie. Li inportan ki bann dimoun kolabor avek Euro CRM ki ena laresponsabilite met azour bann informasion konsernan bann demander. Bann ki sanz ladres pou bizin telefonn lor 650 33 11 ou 650 65 10 si zot pa ankor resevwar lapel. Bann informasion pou trete avek konfidansialite ek bann detay kont ou kart banker pa pou demande. La NHDC pe prevwar livrezon 1700 lakaz sa lane la a Chebel, Gros Cailloux, Dagotiere ek Wooton, entre autres. Dan bann zour ki pe vini pou gagn rezilta bann analiz esantiyon delo lamer. Nou rapel ki se swit a enn informasion de bann konsiltan marin lor prezans tras delwil dan Pointe d'Esny ki bann lotorite finn fer enn vizit laba. Zot dir ki pa finn observ boul delwil ou goudron flotan pre kot epav MV Wakashio lor Lil aux Aigrettes ek laplaz Blue Bay. Nouvo kooperasion ant Lenn ek Moris, bann lotorite regilasion pou telekominikasion, toulede pei finn sign enn let dintansion pou kooperasion bilateral dan sa sekter la. Ti ena enn seremoni signatir dakor virtiel ant toulede parti azordi. Maya Lutchman. Avek lexplozion de lizaz d'Internet ek bann retonbe ekonomik pozitiv ki pou kapav amenn le devlopman de lekonomi di nimerik, bann lanze otour di devlopman de linfrastriktir de telekominikasion zot ankor plis konsiderab. D'où sa nouvel kooperasion ant bann otorite de regilasion de telekominikasion de Lind ek Moris pou bann esanz dinformasion, dexpertiz ek dexperyans dan le domenn. N'oublions pas que l'Inde a quand même 800 millions d'internautes, 1,2 milliard de personnes qui se servent du réseau de télécommunications portatif. Donc c'est très important pour nous parce que nous allons aussi vers l'échange d'expertise. Donc c'est un grand pas en avant pour Maurice du côté de l'ICT. Lasignatir de sa let dintansion la ant l'Information and Communication Technologies Authority e la Telecom Regulatory Authority de Lind azout enn nouvel dimansion a bann exelant relasion ant Moris ek Lind. Today, both regulators have come together with further Zordi, toulede regilater finn azout ankor enn nouvo dimansion a bann relasion bilateral. Kouma nou tou kone, bann sekter telekominikasion ek TIC, se bann sekter ki plis dinamik, ek amezir ki ena nimerizasion ek ki lekonomi pe dijitalize, pou bizin sirvey ankor plis bann nouvo teknolozi. A note ki lalet dintansion formalize ant Lagrand Peninsil ek Moris kouver enn peryod de 3 an. Dilip Kumar, konsidere kouma dernie Mohikan de sinema indien, finn desede azordi a laz 98 an. Pou so gran kontribision dan sinema indien, gouvernman indien ek Premie Minis indien Shri Narendra Modi finn rann li enn gran omaz. Dilip Kumar, lekel so vre nom ti Yusuf Khan, finn gagn drwa a enn fineray nasional azordi tanto dan Mumbai. Urvashi Bikaribanjan, Usha Mosai. Pou so imans kontribision o sinema indien, Dilip Kumar, so vre nom Mohammad Yusuf Khan, li ti resipiander di prestizie Dadasaheb Phalke Award, se la pli ot distinksion indienn dan domenn sinema. Li ti egalman resevwar le Padma Vibhushan, deziem pli ot rekonpans sivil de Lind. Avek Shah Rukh Khan, li detenir enn rekord de nonb de Filmfare Award ki ranporte dan kategori meyer akter, swa wit. Li ti sel Indien a resevwar la pli ot distinksion sivil de Pakistan, Nishan-e-Imtiaz. Le regrete Dilip Kumar, li ti ne a Peshawar le 11 desam 1922, dan enn fami dorizinn afghan de 12 zanfan. Se an 1966 ki Dilip Kumar ti epouz laktris Saira Banu. Depi 1944, avek so regar persan e so personalite rezerve, Dilip Kumar ti reysi inpoz li dan lindistri sinematografik indien avek bann gro sikse. Li ti koni kom Tragedy King a Bollywood, bann fim avek bann rol romantik dan bann fim tel ke Andaz, Mangala, Devdas, Azad, Mughal-e-Azam, Deewaar ou ankor Ganga Jamuna. E se dan lezane 80, so bann interpretasion dan bann fim Kranti e Shakti e Karma ti vivman apresie. Se an 1998 ki li ti aparet dan so dernie fim, Qila. A Moris kom ayer, ena tou enn zenerasion de lane 50 a 90 ki pe rememor avek nostalzi le gran Dilip Kumar. Mo papa ti kontan, ti enn fan Dilip Kumar. Mo get fim Kranti, Ram aur Shyam, Devdas, ti enn zoli fim. Mo ti bien kontan get so fim, so bann fim meyer. Ater mo tande ki li mor, mo pe sagrin. Dilip Kumar, enn bon artis, bon, bon, best. Inn fer zoli, zoli rol. Boukou dimoun ti admir li, so acting, so perfection, so professionalism ki dan li ti ena. Depi se matin, lapres nasional e internasional pe rann omaz a Dilip Kumar. Laklas politik indienn e Premie Minis indien Shri Narendra Modi finn rann li enn vibran omaz e bann gran de Bollywood finn exprim zot kondoleans a lafami de defin. Dilip Kumar, ki e konsidere kom dernie de Mohikan de lindistri sinema indien, finn gagn drwa a bann obsek nasional sa lapremidi la a Mumbai. E nou get nouvel letan aster-la avek bann previzion pou prosin 24 er. Aswar, letan pou kouver e pou ena ti lapli, sirtou lor mwatie est ek lor plato santral. Tanperatir minimal pou varye ant 16 ek 18 degre lor plato santral ek 20 a 22 degre lor lakot. Tanperatir maksimal pou li varye ant 20 a 22 degre lor plato santral e 24 a 26 degre lor litoral. Mare pou ot 23h17 ek demin 13h03, li pou bas 17h47 ek demin 6h08. Soley pou leve demin 6h46, pou li al kouse demin 17h44. Seki amenn nou alafin nou zournal an kreol. Madam, misie, mersi ou finn swiv li. Bonswar.